Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumella gore be ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Re kgaogana kitso e le go mo go molemo go dirwa. Maikelelo a rona tota ke gore re kgaogane maitemogelo a rona. Re kgaogane kitso e re nang le yone go tswa mo maitemogelong a rona. Gone gore go na le dilo tse di berekang le dilo tse di sa berekeng. Yaanong mme re eletsa gone gore re ele thoko matshelo a rona, re ele thoko dilo tse re di dirang ka gore ke tsone tse di e kgonang go nna sekgoreletsi gore e be re ka goroga ko go sireletsang go goroga ko go sone. Yaanong gompieno re bua ka sethogo se sengwe se se botlhokwa thata sa gone gore setho sa rona se botlhokwa kana ka ga re ntseng ka teng mo teng go botlhokwa ka gore go mo re tshwanetseng gore re go lemoge ke gone gore setho sa rona ke sone se se leng gore batho ga ba re atumela re ka tswa re didimetse ebile re sa bue sepe. Motho o kgona go utlwa gone gore ga le gaufi le rona kana ga bua le rona gone gore mme gone setho sa rona mo teng se ntse jang. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoga. Yaanong ga le gore batho ba kgona go lemoga gone gore ga re bua le bone kana re le gaufi le bone gore re setho sa rona se ntse jang, go botlhokwa gone gore re nne le setho se se siameng se se ka re berekelang. Re nne le bokagateng kana dikakanyo tse di molemo go tswa ka ga teng ka gore batho ga ba ka lemoga kana ba ka ikutlwela gone gore motho o nkare ke motho hela yo o nang le mokgwa, ga ba phuthologe ga ba na le wena ka gore ba kgona go lemoga gone gore go na le sengwe ka wena. Ba ka tswa ba ka seke ba se supe ka monwana mme hela ga ba ka ikutlwela gore setho sa gago nkare ga ba tsamaelane le sone ga ba wele. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lemoga ga le gore re a kgathala ka gore matshelo a rona a tokagale, ga le re a kgathala ka go dira kgwebo, ka go tokagatsa matshelo a rona, ka go tsalana mo go nang le mosola ebile mo go nang le bokamoso, re patelesega gore re ele thoko setho sa rona ka gore ke sone se se irang gore batho e ba ka kgona go ikutlwela le go batla go nna ga re leng teng. Ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko thata. Yaanong re nna re ntsha sengwe se e leng gore batho ba kgona go se utlwa ga se tswa mo go rona. Re nna re ntsha energy kana re ntsha matlhagatlhaga a e leng gore batho ba kgona go a ikutlwela. Matlhagatlhaga a teng mme a tshwanetse gore e beele a tswa mo pelong e edileng gore batho e be ba ka batla go nna gone ga matlhagatlhaga a teng a tswang teng. Yaanong go na le gone gore e be re ntsha a e leng gore ke a pelo e bohula, a pelo e sa nnang sentle mme ga pelo e sa nna sentle batho ba go ikutlwela gone gore sengwe ka motho o hela a sa nna sentle. O ka tswa a bua monate ebile o ka tswa a lebega a siame mme hela sengwe a sa nna sentle ka motho ka gore go ga teng go nna go itswela hela. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko ga le gore matshelo a rona re kgathala ka one ebile re batla go bona pharologanyo. Setho sa rona kana ka ga re ntseng ka teng mo teng go a matter-a kana ke go mo re tshwanetseng gore re go ele thoko. Ga re sa go ele thoko re a go lemoga gone gore go a re senyeletsa. Ga re ira molemo batho ba ikutlwela gone gore sengwe ga sa nna sentle ka motho. Yaanong ga batho ba ka ikutlwela yalo ba go nna ba tsamaya nako nngwe bo sa tlhaloganye gore kante mme gone
gate ke ira eng se e leng gore se nna se koba batho ba keeletsang go tsalana le bone kana ba keeletsang gore nka dira kgwebo le bone kana ba keeletsang gore ba ka reka sengwe mo go nna. Ha le gore maitsholo a rona mo teng ga a nna sentle a koba batho. Yaanong go na le batho ba reng gore ga ba tsena go le gongwe go nna monate ka gore ba tshotse maitsholo a monatenyana a leng gore ga ba tsena batho ba kgona go utlwa gore go tile motho ebile be ba simolola ba wela dibete ka gore go tile motho o ba utlwang gore mo moeng o tshwere sengwe se se siameng. Mme go na le batho ba reng ga ba tsena e be ba utswa kagiso ka gore wa kgona go utlwala gore go tsene motho o ke sa mo tshwareng, tsene motho o nka rona le moala o bosula. Yaanong go mo re buang ka gone ka botho kana setho se se duleng mo tseleng ke gone mo go helela motho a nna le moya o bosula kana a nna ditiro di maswe kana a nna le pelo e maswe e leng gore batho ba kgona go ikutlwela gone gore le ga ke sa itse motho yo mme ala go na le sengwe se se sa nnang sentle ka ene. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko re bue ka gone gompieno. Yaanong sepe se re se tshwereng mo teng ke go mo e leng gore ke gone mo e leng gore re nna re romela melaetsa mo bathong ba re kopanang le bone gone gore a ba ka tshosologa ga re le teng kana ba tshwanetse go sia. Yaanong mo gongwe batho ba helela ba bonala gone gore ga se bonno ke boetelo. Yaanong mme ke tseye mo ke go tsayang ke tsamaye. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re go ele thoko gore re bereke mo sethong sa rona sa ka ga teng gore re kgone go ya pele ga le gore maikaelelo a rona ke go ya pele. Yaanong mo re tshwanetseng gore re go lemoga ke gone gore batho ba bangwe ba kgona go itsietsa bone ba akanya gore sepe se se iragalang mo teng ga bone batho ga ke ba se bona ebile a ke ba se lemoga ba ipolelela gore nnyaa nna motho ga ka nkitse be go nna le Setswana se se re motho a itsewe le naga. O ka tswa o sa itse motho mme ga o na le ene o kgona go utlwa gone gore mme motho ke motho o siameng kana ke motho o sa siamang. Le ga o ka se nne le tlhaloso e tseneletseng mme ala o kgona go ikutlwela gone gore go haela motho o ka tswa a bua monate ebile a ira dilo tse di monatenyana mme hela go na le sengwe se ke sa se tshwareng. Yaanong go etebele letswalo la gago le phikile sengwe kana le tshwere signal gone gore ga go na le sengwe hela se ke sa se tlhaloganyeng. Yaanong go na le dilo tse dingwe tse e leng gore di ntsha bothole mo tikologong di bitswa gote ke dilo tse di ntshang marang a a rileng kana di-radioactive substances. Yaanong ke dilo tse re patelesegang go ithuta mo go tsone. Dilo tse di borai ga di leng teng hela di nna borai mo sethong le mo diphologolong kana le mo tikologong. Yaanong dilo tse re ithuta ka tsone re di bapisa le thuto e re ithutang ka yone gompieno ya setho kana botho ba rona gone gore dilo tsone tse di ntshang bothole tse ga di leng teng di nna di ntsha bothole hela. Yaanong ke go mo re tshwanetseng go itse. Yaanong le rona ga re na le setho se se duleng mo tseleng re a go nna re ntsha bothole bone ba go tlhoka go siama ga rona mo teng. Yaanong batho ba go lemoga e be gongwe go re senyeletsa dilo tse neng re ka di akola. Yaanong re ithuta go tswa mo bathaleging ba bangwe ba bua ka gone gore tsone dilo tse di ntshang bothole tse di ka tholego di nna di ntsha bothole hela. Di ntsha dilo tse di e reng ga di amana le batho e be di ba lwatsa e be di hetola selebego sa bone. Yaanong ke dilo tse e leng gore re tshwanetse gone gore re di lemoge. Yaanong ba ne ba tswelela ba bua gone gore go mo go pharologanya ka tsone dilo di-radioactive substances
ga di tshwane le mo re go bitsang re re ke x-ray. X-ray ke go mo go kgonang go laolesega gore go ntshiwa nako e nngwe go emisiwa ntswa go le borai mme go ka laolasega. Yaanong ba bua ka di-radioactive substances kana dilo tsone tse di ntshang bothole gore tse tsone tse di nna di ntsha bothole gongwe le gongwe a di leng teng di a go ntsha bothole. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go lemoge ka setho se se duleng mo tseleng. Re a go nna re ntsha kana setho hela, setho se nna go itswela hela. Ga rena taolo mo goreng batho ba ikutlwa yang ka rona ba kopana le rona. Ka gone gore ga ba kgonne go tshwara signal kana ba kgonne go tshwara lefaufau gore lefaufau le re leng mo go lona la nna sentle ba tshwere ga gona gore o ka reng. Yaanong ke go mo re senang taolo mo go gone. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re itse gore ga le gore re a kgathala ka matshelo a rona re patelesega go bereka mo sethong sa rona kana mo mothong yo ka ga teng gore a siame. Ga a siame ga rena mathata ebile a gona sepe se se yang go re ema pele. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko. Yaanong ga re sa ele thoko kgang ya teng ra go lemoga gore setho sa rona kana botho ba rona ba gore senyeletsa dilo tse dintsi. Dilo tse ne re ka di akola setho hela sa rona se be se re senyeletsa se tsaya dilo tse di molemo mo go rona. Yaanong go na le batho ba ba kgonang go ngakalela ka setho se se sa ba berekeleng go ithelela ba tsena ka lebita. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse ga o batla botshelo bo bo botoka ebile bo botokagalang o bereka mo sethong sa gago kana mo bothong ba gago. Go na le batabogi, go na le batho le badiragatsi ba e leng gore ba na le talente e tsitsibanyang mmele mme motho ga a sena setho se se siameng a ka kwa kgona go bereka le ene ebile ga a nke a hithelela le kwa na a tshwanetse go hithelela teng ka gore setho le botho ba gagwe ba go mo senyeletsa dilo tse di molemo tse ne di ka mo diragalela. Yaanong that's why re bua ka kgang e le botlhokwa gone gore a re ele nthoko motho o ka ga teng re bereke mo mothong yo ka ga teng gore a siame. Ga a siame o tlo re bulela ditsela gore e be re ka kgona go akola meamuso e ne e re tshwanetse. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko setho sa rona le botho ba rona bo botlhokwa ka gore ke bone bo ka re agelang botshelo kana ba ka re senyetsang botshelo. Yaanong ga re na le maikaelelo a go dira go fetola matshelo a rona gore a nne botoka setho se se ka ga teng a re sa ele thoko. Ga re sa se ele thoko se tlo re dubela motshelo re tlo lemoga gone gore go thakathakana re leka gore gongwe re berekele batho ba tsamaya ba ikgogona ka ntata gone gore go bereka le motho yo nang le setho se se duleng mo tseleng go a berekwa. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lemoge. Yaanong ga re eletsa go aga botshelo bo bo botoka ga re bereke mo sethong le mo bothong ba rona re tokagatse setho sa rona le botho ba rona. Ga re dirile jalo re a go bona matshelo a rona a apoga ebile a tokagala re a go iphitlhela re le go gongwe. Yaanong go mo tshwanetse gore e be re go tseela tshwetso re na le maikaelelo a gone gore ka gore go botlhokwa go nna le setho le botho bo bo siametseng go bereka le batho ba bangwe gore re amogele dilo tse dinte. Ga re be re tseela tshwetso gone gore re tlo bereka mo go rona go ithelela re goroga mo sethong se se amogelesegang ga re batlang go re be re le teng. Go na le batho ba e leng gore re ka rata gore be re le gaufi le bone ebile re nna gaufi le bone. Go na le batho ba e leng gore nako o kopanang le bone o ka re lehatshe ga toga ke tsene ebile o eletsa gore o tswe ga thoko ga bone ka bonako bo ka bo kgonang ka gore ga ba nna sentle ba na le setho se se sa nnang sentle. Yaanong batho ba banna ba koba ditshegogatso. Yaanong ke go mo re patelesegang gore
re go lemoga. Yaanong maitsholo a a siameng ke go mo re patelesegang gore re go eletse re bereke mo go gone go age mo dipelong tsa rona ga le gore re a kgathala ka matshelo a rona le go tokafatsa matshelo a rona. Ga kwa rekisa sepe pele ga o bua le batho gongwe o bo eteletsa gongwe go ba kgakgagalela ko pele, ga gona motho o ka go reetsang. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse ga re be re na le maitseo gore batho ba re mme ke reke mo mothong yo o botho. Yaanong ke go mo go eletsegang ga le gore re batla go fetola matshelo a rona. Ba bangwe go mo ba kgathalang ka gone ke gone setho sa bone se se sokameng se. Ga bana sepe gore se ba senyetsa eng. Ba bangwe ba le biteng ka gone ebile ba sentse sengwe le sengwe se se neng se ka ba siamela. Motho a le biteng ka sone setho sa gagwe se se duleng mo tseleng. Yaanong bao ba tsere tshwetso ya teng ga gona gore ba ka tweng. Yaanong ga e le gore wena o na le maikaelelo a go bona tokafalo mo botshelong ba gago, ela thoko maitsholo a gago, setho sa gago. Ga o sa etse thoko wa go lemoga gone gore dilo ka bontsi di a go diragala tse di molemo. Maitsholo a mante kana setho se se siameng se dira gore dilo di nne mothong, se bula ditsela, se bula dikgoro. Batho ba ka eletsa go bereka le wena, batho ba ka eletsa go dira dilo tse di molemo le wena. Yaanong go mo re tshwanetseng gore re go itse gape maitsholo a siameng kana a molemo a ira gone gore tikologo ya gago e be go ka berekega, ebile ra kgona le go ira kgwebo, ebile ra kgona le go dira dilo tse di molemo tse di ka tokafatsang matshelo a rona. Go nna le matlhagatlhaga a siametseng maikaelelo a rona a molemo ga re na le maitsholo a siameng. Ke go mo re patelesegang go itse. Yaanong go botlhokwa gore re lemoge gore go botlhokwa thata gore mo teng ga rona e be go diragala dilo tse di molemo le maitsholo a rona e be re bereka mo maitsholong a ka re tokagaletsang botshelo e seng a re senyetsang botshelo. Motho yo ka ga teng a re mo tlhatswe, re mo thapise, a thape a ta re berekela ka gore ga le leswe wa gore senyetsa dilo tse dintsi. Yaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go itse a re nne batho ba e leng gore ga re tsena re ka kgona go bua le batho ba re reetsa ka gone gore ga re na le setho se se siameng batho ba repa ga re le teng, ebile ba eletsa gone go re utlwa, ba eletsa go bereka le rona. E be go re berekela, e be re ka kgona go nna le maduo a siameng go a pele. Yaanong go mo re patelesegang go itse mo gongwe ke gore re ka ta mo goreng re fake sengwe le sengwe kana re iketsise mo dilong tse dintsi, dilo tse di tshwanang le tebego tsa rona. Re ka iketsisa ya nnang ka re batho ba ba ategileng, re ka iketsisa ka dinepe tsa rona gone gore re dira sente ebile matshelo a rona a siame. Re ka iketsisa ka monyenyo a rona, batho ba tsietsega ba tsaya gone gore nnyaa re batho ba ba itumetseng. Re ka iketsisa le ka dipuo tsa rona, ra baya dipuo tsa rona di le dinte. Yaanong go mo re ka sekeng re go iketsise ka gone ke setho sa rona le botho ba rona, ka gore bone bo na le tsela ya go tswela ko ntle. Ga gona ka ga re ka iketsisang ka teng sa o leng sone mo teng mo tsamayong ya nako batho ba go utlwa gone gore okay nnyaa mme motho ola ga a bua bonte mme ene hela ke motho o maswe, motho ola ga a apara sente mme hela motho ga a nna sente. Nako e nna e supa gone gore o ntse jang mo teng. Yaanong ga o eletsa gore botshelo ba go bo ka tokafala, o dila le motho o mo teng gore a se ka go senyeletsa dilo tse dinte. Yaanong re ka ngakalela go ithelela ko lebiteng, ke ditshwetso tse re ka di tsayang, kana re ka itetelela gore re agege
re goroge mo goreng maitsholo a rona a re berekela. Yaanong ga le gore go botlhokwa gone gore matshelo a rona a tokagale, ga re rage setho se se siameng, re nne batho ba ba siameng ka gore re tle re kgone go amogela dilo tse di siameng tse botshelo bo ka re di neelang. Yaanong re aga setho le botho bo bo siameng, e be re ntsha sengwe le sengwe se sa re berekeleng. Go botlhokwa ga re nako nngwe o bo tsegela gone gore kante nka tokagatsa ga kae mo botshelong gore le kgone go bereka le nna sentle, ke go mo go botlhokwa. Ga o le motho yo o eletsang go ithuta, yo o eletsang go gakololwa, o ya go segano, o ya go a kgakala mo botshelong ka gone gore o motho yo o nang le setho le maitsholo a a siameng mo teng. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lemoge, e be re bereka ka thata gore re hithelele dikgang tsa teng. Yaanong re hetsa ka gone gore ga go na le go mo go molemo ke setho le botho bo bo siameng go tswa mo teng, ebile go ira gone gore matshelo a rona a nne motho go a pele. Re ka kgona go oka dilo tse di siameng ga re na le setho se se siameng, ebile ga re ka nna le maikaelelo a gone gore re nne le setho se se siameng kana botho bo bo siameng. Ga re dirile yalo re ka kgona go goroga mo goreng e be re ka kgona go ira dilo tse dintsi re sa kgoreletswe ke gone gore batho ba helela ba bona gore go ga se bonno ke boetelo, e be ba huduga, whether ke di-customer-a kana ke batho ba neng ba ka go thusa. Ga batho ba tsaya tshwetso ya go huduga, wa go sokola, mme o sokodisiwa ke go moneng ka bone o berekile mo go gone, wa sweleswetana le botho ba gago le setho sa gago go ithelela se boela mo goreng e be se ka go berekela. Anong ke go mo re patelesegang go tlhaloganya ga re bereke ka thata go thomamisa gore re a ipankanya mo teng gore re goroge ko goreng re dire molemo, e be re nna molemo, e be batho ba ka eletsa gore ba ka bereka le rona. Ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge. Yaanong re hetsa ka gone gore maitsholo a a siameng kana setho se se siameng ke go mo go botlhokwa thata go heta sengwe le sengwe. Yaanong ga e le gore re go bona go le botlhokwa, a re direng ka thata go thomamisa gore re goroga koo, ke gore go nne le setho se se siameng le botho bo bo siameng go tswa mo go rona. Ga re dirile yalo go a gore berekela, ra go bona maduo a setho le botho bo bo siameng. Matshelo a rona a go tswelela ebile a tswelela go ithelela re goroga go tshele matshelo a re a eletsang. Ga re dira jalo go mo ebile le go mo re ka go tshelang, ra akola botshelo go ithelela re tsena ka lebita ka gore na le setho le botho bo bo siameng. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re ithute mo go gona, re bone botlhokwa ba teng, re itse gone gore go raya eng mo go rona. Botho bo bo sa siamang bo re senyetsa dilo tse dintsi, kana setho se se sa siamang se re senyetsa dilo tse dintsi. Mme a re na le setho le botho bo bo siameng, re a go bona re amogela ditshegogatso, re ka koba ditshegogatso kana ra nna le ditshegogatso ka setho le botho bo bo siameng. Ke a leboga.